kisal, ko laawol peewal e ɓantal. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ومن يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبد الله ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد. Ɓaawo no yewtirɗen non e video men feƴƴuɗo on, en lannditino lanndal si kuppoɗen video on. Ngal lanndal ko wi'ugol ko mi julɗo avant de mi wonde pullo, kaa ko mi pullo avant de mi wonde julɗo. Ka lasili d'abord, mo ɓe mon miijitike ko honɗun woni mun lan, anndi alay buy e mon miijitike. Ko question wonɗo très difficile à répondre. Est-ce que si mi jibinaama, hay si neenan e baaba en an ko fulɓe, ɓe jibinii lan Riisi, Mongoli to, ɓe accidii lan ton e Mongolɓe, est-ce que haray mi wonii ton haa mi woni, mi heɓi 40 ans, est-ce que haray ko mi pullo? Haray innde an nden ko innde Vladimir windi. Est-ce que haray ko mi pullo? Est-ce que pullo no, pulaaku no yiilora gite tun ɗun no yona? Kaa ko culture on waɗi mi pullo? Donc, ila waawi wonde aaden wurɗo hara mi wonaali pullo. Kono mi waawataa tageede mi jippinee ka leydi ɗoo, hara naa mi julɗo. Sabuna daliilu mun no woodi ka Qur'aana ka laaɓi wondema kala jibinaaɗo ko e hoore ko wi'etee kon alfitra o jibinetee. Donc, kala jibinaaɗo ko e hoore diina laaɓuka kan o jibintee. Si waɗay mo chrétien, ma waɗay mo pullo, ma waɗay mo jaabere, ma waɗa mo bantara, ma goɗɗun ko mi alaa innitude ɗoo, alay ko environnement social makko, ne'uɓe mo ɓen. Ko mi jaabori oo question naa ɗuuɗugol ganndal, ko yi'ugol ka winndi, wondema neɗɗo on no woodi ko o tagidaa e mun. Tagudi ndin non ko Alla jeyi ndi, kono mo neɗɗo on no acciraa choix, Alla no accani mo choix sanjugol. Kanko tun non mari ɗun goy, kulle ɗen maraa ɗun, tagudiiji luttuɗi ɗin maraa ɗun. Kono neɗɗo on no accanaa choix sanjugol. Donc, question on hari ko wi'ugol ko mi pullo kaa ko mi julɗo, ko honɗun e mun atii ɗuma. Sa atintini pulaaku maa kun, avant de diina maa kan change comportement maa on. Hay jooni kala ko woni e diina kan, ko tawata no gasidi e pulaagu maa ngun a jaɓay. Kala ko woni e diina kan gasida e culture maa on a jaɓata. Si mi inni non kadi ko mi julɗo avant de mi wonde pullo, change comportement on. Kala e culture an pulal on, ko nanondiri e diina an kan mi ƴettay, mi jogoo, mi huutora. Kala ko woni e culture an pulal kon tawata nanondiraa e diina an lislaamu kan mi bugitoto. Ko ɗun woni essentiel positagol oo question. Jooni non, hannde kadi haray en mari yewtere. Yewtere men nden hannde no yiiloo toujours e hoore ko wi'etee kon finaa-tawaa, ko wi'etee kon culture. Hannde en yewta ko honno mi waawata wuurirde min e culture an on ɗoo. Lan pose question on autrement, mi agence mo. Jooni, est-ce que culture ji ɗin fow no waawi adaptaade e l'islam? Est-ce que culture ji ɗin fow no waawi adaptaade e l'islam? Jooni, julɗo goɗɗo, o woni vietnamienjo, o naati diina, himo marnoo culture makko. Est-ce que on culture ɗon no waawi adapteede e l'islam? Kaa no woodi culture ji ɗi waawetaake adaptaade e l'islam? Ɗum woni lanndal ngal. Ko mi faalaa en yewtude wondema culture ji ɗin fow no fota. Culture hay gooto ɓuraa goɗɗo. No mi wowlirnoo non ka vidéo alano, kala wi'uɗo culture mun on no ɓuri culture jamaa on, maa ɗum min ko mi anndi ko lan anndi fow, yilto ɓaawo makko, o ɗaynete woni. Culture hay gooto ɓuraa culture goɗɗo. Culture an pullo on, si ƴettaama ka culture, ɓuraa culture européenne. Culture hono jamaïcain ɓuraa culture asiatique. Culture ji ɗin fow no fota. No wayi wa langue ji ɗin, langue hay gooto ɓuraa oya. Sabu na Alla ko juste, mo bee men mo aawi ɗum e culture, o aawataa en ka tawata no ɓurdi, ɓay kanko ko juste, Alla ko nunɗuɗo. Ko ɗum waɗi, l'islam on ko addaa ko kaafatan linnas. Sabu na aaya ngon ko wi'i ko wondema mi nuliraali ma si wonaa denndanangal jamaanu ngun, denndanangal yimɓe ɓen. Wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnas. Fii jamaa on fow. Donc, so tawii ko jamaa on fow l'islam on addanaa, haray l'islam on no addanaa culture ji ɗin fow. L'islam on no wayi wa saabiwal ngal tawata sottay dambuɗe culture ji ɗin fow. L'islam est universel. L'islam no wayi wa sa heɓi saabiwal universel, ngal udditay culture ji ɗin fow. Kono saabiwal culture an pulal on udditataa culture jamaïcain maa culture américain. Kono saabiwal diina l'islam ngal udditay culture ji ɗin fow. L'islam no waawi wonde e culture ji ɗin fow. Si en ƴettii ɗum ɗon en ndaaray tawen, goɗɗo waawataa wi'ude l'islam no mari problème wuurugol Occident. Parce que ko ɗon question on woni. Est-ce que l'islam on no mari place Europe? L'islam ko saabiwal ngal sottay kala culture. Ɗum ko ko atotoɗen yewtude ɗoo. Ko hikkitata ɗon, si tawii ɗum ko goonga, diina an l'islam kan, e ka waawi wondude e kala culture, ko honno haray mi wuuridirta e culture an pul on, min iwɗo Lagine la wuurude leydi Porto, e culture mo mi tawi ɗoo on, culture occidentale on, culture belge on, ko honno mi wuuridata e ɗii culture ji ɗoo ɗiɗi, hara kadi diina an kan ɗuytaaki ka ɓeydi? D'abord, huunde wootere no ton ko yewteten. Buy si iwii ka mun yahii nokku goo, cerveau maɓɓe on heɓay problème moolanaaɗo. Mi suɓoto ko mi jogii kon, kaa mi suɓoto ko mi tawi kon? Question de choix. Tawi non culture ji ɗin fow no fota. Si mi inni mi suɓike ko an kon, mi accii ko mi tawi kon, mi heɓay problème. Si mi suɓike ko mi tawi kon, mi accii ɗon ko mi addori kon, ɗon kadi toujours mi heɓay problème. Jooni non, si ko pullo on wi'ata kon, en waawataa, ɗiɗi heƴataa, wootere ɓenndataa. Goɗɗum e mum maa gasa. Haray neɗɗo si o heɓii choisissugol, yo anndu wondema en tant que julɗo, diina makko kan no permetti mo wuurugol. Si o jaɓii diina kan, mo waawi wuurugol e culture kala mo o faalaa. Kala culture wonɗo ka leydi ɗoo, si tawi ko a julɗo, haqiiqatan julɗo, ya waawi wuurude e culture kala mo faalaɗaa. Donc, haray wi'ugol mi wuuray culture an on leyɗe Porto, ɗun na problème. Taw tun liimaanu maa on no selli, a heɓay outil ka haqqille maa no wuurira, hara a tampinaali jamaa on, a tampinaali ɓeynguure maa nden, wonkii maa kin kadi tampaali. Naam, haray neɗɗo si o ari o tawi culture occidentale on ɗoo, mi calculay, goɗɗo ko wi'i, o inni wondema, je vais choisir entre ma culture et la culture d'accueil. Ma culture d'accueil. Culture mo mi tawi on ka leydi ɗoo. Mi sikki naa wonɓe Europe ɗoo ɓen tun mari on problème goy. Hay wonɓe ka leydi julɓe no mari on problème. Sa immike Lagine, a culture pullo, a yahi wano Arabie Saoudite ko leydi 100% julɓe, a heɓay problème de choix entre ta culture et la culture que tu as trouvé en place. Enen kadi ɗoo, naa wi'ugol mi suɓoto gootel e ɗiɗi. Ko mi suɓoto ɗi ɗiɗi no, mi huutora e majji kala ko nandi e diina an kan, mi accita e majji kanji ɗiɗi kala ko diina an kan jaɓaa. C'est-à-dire, mi hawtita e culture ji ɗin ɗiɗi non. Mi ƴetta e majji kala ko diina an kan yiɗi yarli, mi accita e majji kala ko diina an kan haɗi. C'est-à-dire, kala ko diina an kan haɗi e culture européen on, mi memataa. Kala ko diina an kan haɗi e culture an pulaaku on, mi memataa. Naa fii tambiru ko culture pullo woni tambiru no dagii. Ka, min ko mi julɗo, kono mi wuttataa, min ko mi pullo, kono mi wuttataa tambi, mi seɗataa laala, mi tappataa jimbe, ɗun le ko culture an. Ka, ko non woniri kadi, min kadi haray ɗoo, min fii kala ko culture européen on mi ƴettii mo, kono min e esiraaɓe an men wattataa kadi ton, mi yaha men fubboyoo nokku ngootu. Mi ƴettataa baaba en an fii ɓe nawyi, mi naɓa ɓe ka maison de repos. Mi dankoto ɓe ka suudu. C'est-à-dire ko ɗii exemple ji ɗon faalaa on hollude. Mi addanay on non difficulté gooto, toɓɓere men sakkitorde nden ɗoo. Ko honno mi ne'irta ɓiɓɓe an ɓen ɗoo? Hara ɓe perdaali culture an pulaaku on, ɓe perdaali avantage culture occidentale on, ɓe perdaali diina maɓɓe kan. Ko honno mi waawata ɓe ne'irde e hoore ɗun ɗoo? Parce que aduna on, a ne'ataa goɗɗo, taa sikku dey needi ko ne'ugol goɗɗo no an ne'iraɗaa non. Sa ne'irii ɓiɓɓe maa ɓen no ne'iraɗaa non, haray a perdinii ɓe. Parce que aduna maa on feƴƴi, aduna maɓɓe on no arde. Ya ne'ude ɓe fii ko arata kon, a ne'ataa ɓe fii ko feƴƴi kon. Needi ko mawɓe men ɓen ne'i en kon, e needi ndi ne'eten ɓiɓɓe men ɓen seeday. Mi addana on exemple gooto. Law, hari a paykun ne'ii kun, ko paykun ugginii kun. Fii honɗun? Parce que ko uggino janngaa ka alluwal, uggino ñaamaa ka mirawal. Kono hannde paykun ne'ii kun, ko ɓantotoo kun ndaara mawɓe mun ɓen ka gite. Ɓay ko ka taabal ɓe hawtata ɓe ñaama. Ko ka tableau o fewtata o jannga. Ɗun ɗon ugginataake. Paykun ugginii kun law hari ko ne'ii kun. Kono paykun tiggitii kun, ɓantii kun, na tiggitii kun, mais ɓantu kun hoole, ko kun woni ne'ii kun jamaanu men on. Haray non, Mi posay kadi question fii en clôture o vidéo ɗo. Mo ɓe men yo miijito ko honno ne'irta ɓiɓɓe mum ɓen Europe. Vidéoji men arayɗi ɗin, en waaway kadi tantude jaabagol. Ma assalam. Allah yurme en, yaafo en, okkora en alijanna, sellina konnguɗi men ɗin, fottina seytaane e kala yewtere men. Amin. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. نزعت أسرار قلبي.